ekkert bis á bax, bara hringja strax. Ef einhver það spyr, þá eru stafirnir. 1, 2. Það er steyr. 1, 2. Ekkert meir. 1, 2. Það er steyr. 1, 2. Ekkert meir. Númerið sem notast allir við. Er líka vernd og vörn sem virkar fyrir börn. Ef einhver það spyr, þá eru stafirnir. 1, 2.